le flamant rose et les lunettes étoilées. Il était une fois, dans une grande forêt où les arbres dansaient doucement, au rythme du vent, un flamant rose nommé Léo. Léo était connu pour sa curiosité sans fin et son amour des aventures. Chaque jour, il explorait les rives du lac étincelant près duquel il vivait, regardant toujours plus loin avec ses grands yeux roses. Un matin, alors que le soleil se levait tout juste, Léo aperçut quelque chose de brillant posé sur une branche basse. Intrigué, il s'approcha doucement et découvrit une paire de lunettes étincelantes, avec des montures argentées et des verres qui semblaient capturer la lumière du soleil. « Oh, mais qu'est-ce que c'est que ça ?» murmura Léo en les prenant délicatement avec son bec. Il les examina de plus près et, poussé par la curiosité, il décida de les essayer. Dès qu'il posa les lunettes sur son bec, une lumière douce envahit son regard. Tout à coup, autour de lui, apparaissaient de petites étoiles scintillantes, invisibles à l'œil nu. « Mais que se passe-t-il » s'exclama-t-il, les yeux grands ouverts. Léo regarda autour de lui, émerveillé. Là où il ne voyait auparavant que des feuilles et des branches, il pouvait désormais voir de petites lumières étincelantes, suspendues dans l'air comme de minuscules étoiles. « Oh, c'est magique !» s'écria-t-il avec excitation. Alors qu'il essayait de comprendre ce qui venait de se passer, une voix douce et cristalline retentit tout près. « Bonjour Léo, tu peux nous voir ?» Surpris, Léo tourna la tête et aperçut une toute petite créature lumineuse, à peine plus grande qu'une feuille, flottant devant lui. « Qui es-tu » demanda-t-il timidement. « Je suis Étoilina, une fée étoile », répondit la petite lumière en faisant virevolter ses ailes scintillantes. « Nous sommes invisibles sans ces lunettes magiques. Elles te permettent de voir notre monde secret. » Léo cligna des yeux, encore émerveillé. « Un monde secret ? Mais pourquoi vous cacher ?» Étoilina soupira doucement. « Notre monde est fragile, Léo. Les humains et même les animaux ne peuvent pas toujours voir la beauté que nous apportons. Nous restons donc cachés pour nous protéger. » Le flamant rose regarda les petites étoiles autour de lui, toutes dansant avec légèreté dans l'air matinal. « Je suis tellement content d'avoir trouvé ces lunettes. Elles m'ouvrent un nouveau monde que je n'aurais jamais imaginé. » Étoilina sourit. « Et nous sommes heureux que tu sois là, Léo. Avec ces lunettes, tu peux nous aider à protéger notre lumière. Mais ce sera une aventure à découvrir ensemble. » Léo hocha la tête, plein d'enthousiasme et de courage. « Je suis prêt, Étoilina. Montre-moi ce que je dois faire. » Ainsi commença la merveilleuse aventure du flamant rose et des lunettes étoilées. Un voyage vers un monde secret rempli de magie et de lumière. Léo le flamant rose suivit Étoilina avec émerveillement. Chaque pas semblait l'emmener plus loin dans un monde qu'il n'avait jamais imaginé. Autour de lui, les arbres semblaient s'illuminer doucement et l'air vibrait d'une magie douce et mystérieuse. « Regarde bien, Léo » murmura Étoilina en volant devant lui. « Ce que tu vois avec les lunettes, c'est la véritable vie cachée autour de toi. » Alors que Léo levait la tête, il vit des petites faces étoiles partout, virevoltant entre les feuilles, posées sur des branches ou dansant sur les reflets de l'eau. Elles brillaient d'une lumière douce, comme des lucioles, mais en forme d'étoiles scintillantes.
Certaines portaient de minuscules couronnes de lumière. D'autres tenaient des baguettes faites de poussière d'étoiles. Léo était fasciné. « Ce monde est magnifique !» s'exclama-t-il. « Comment se fait-il que je ne l'ai jamais vu avant ?» Étoilina sourit avec douceur. « Sans les lunettes, il est invisible à tous ceux qui ne savent pas regarder avec le cœur. Seuls les êtres spéciaux comme toi peuvent voir ce monde secret. » Léo regarda les fées qui s'affairaient autour d'une fleur immense, dont les pétales brillaient comme des cristaux. L'une des fées s'approcha de lui et se présenta d'une voix joyeuse. « Je suis Luminelle, la gardienne des fleurs de lumière. Nous préparons la fête des étoiles ce soir. » Léo écouta avec attention. « Une fête des étoiles ? Ça doit être merveilleux. » « Oui, » répondit Luminelle en riant doucement. « C'est un moment où toutes les fées brillent encore plus fort et où notre monde rayonne pour quelques heures. » Alors qu'il parlait, un léger vent froid fit frissonner les fées. « Mais il y a quelque chose qui nous inquiète, » ajouta Luminelle, son sourire s'estompant un peu. « Un nuage sombre s'approche et il vole notre lumière. Si ce nuage arrive avant la fête, notre monde deviendra terne et les étoiles pourraient disparaître. » Léo fronça les sourcils, sérieux. « C'est terrible. Que puis-je faire pour vous aider ?» Étoilina s'approcha et posa une petite main lumineuse sur l'aile de Léo. « Pour l'instant, tu dois apprendre à voir notre monde et à comprendre son importance. Mais bientôt, tu auras un rôle bien plus grand à jouer. » Léo hocha la tête, déterminé. « Je veux vous aider. Je veux protéger votre lumière. » Les fées étoiles dansèrent autour de lui, leur lumière illuminant la forêt d'une façon encore plus magique. Léo se sentit enveloppé d'une chaleur douce, comme si un lien invisible venait de se créer entre lui et ce monde secret. « Viens !» dit Étoilina en prenant la tête du petit groupe. « Je vais te montrer comment les fées vivent et s'entraident pour garder leur lumière. » Ils traversèrent un tapis de fleurs luminescentes et atteignirent un petit village d'arbres scintillants. Chaque arbre avait des branches couvertes de petites étoiles et des maisons minuscules en écorce brillaient doucement. Des fées travaillaient à réparer des ponts faits de fils d'or, d'autres cueillaient des gouttes de rosée qui brillaient comme des perles. « C'est ici que la magie naît chaque jour, » expliqua Étoilina. « Ce village est le cœur de notre monde. Sans lui, la lumière des étoiles s'éteindrait. » Léo regarda autour de lui, impressionné. « Je n'aurais jamais imaginé un endroit aussi merveilleux. » Une fée plus âgée s'approcha alors, avec un sourire bienveillant. « Bienvenue, Léo, » dit-elle d'une voix douce. « Tu es maintenant un ami des fées étoiles. Nous comptons sur toi pour veiller sur notre lumière. » Léo sentit son cœur se remplir de joie et de fierté. Il comprit que cette découverte allait changer sa vie à jamais. Alors que le soleil commençait à baisser, les premières étoiles réelles apparaissaient dans le ciel. Léo regarda vers le ciel en se promettant de protéger, coûte que coûte, ce monde secret qu'il venait de découvrir. La nuit était tombée sur la forêt scintillante et la lumière des petites fées étoilées illuminait doucement le village d'arbres brillants. Léo sentait son cœur battre fort, partagé entre émerveillement et inquiétude. Autour de lui, les fées semblaient plus sérieuses que jamais. C'était comme si un lourd secret pesait sur leurs épaules lumineuses. Luminelle prit la parole d'une voix tremblante. « Léo, tu dois savoir ce qui menace notre monde.
Elle fit un geste vers le ciel, où une ombre sombre s'étendait lentement, recouvrant peu à peu les étoiles visibles. Ce nuage noir s'appelle le voile de l'ombre. Il vient pour éteindre notre lumière et nous plonger dans l'obscurité. Léo fronça les sourcils, inquiet. Mais pourquoi veut-il faire cela? Une fée plus âgée, nommée Sélénia, s'avança. Le voile est né de la tristesse et de la peur des humains, expliqua-t-elle. Quand ils oublient de regarder les étoiles, ou quand ils doutent de la magie, ce nuage grandit. Nous, les fées étoiles, sommes le lien entre la lumière des cieux et la joie sur terre. Si notre lumière disparaît, le monde devient froid et triste. Léo baissa la tête, sentant un poids grandir dans sa poitrine. « Que puis-je faire pour vous aider ? Je ne veux pas que vous perdiez votre lumière. » Étoilina vola près de lui, douce et encourageante. « Tu as déjà fait un grand pas en nous voyant. Peu d'êtres vivants peuvent percevoir notre monde secret, mais il faudra plus que tes yeux pour sauver la lumière. Tu dois apprendre à écouter le cœur des étoiles et trouver la lumière en toi. » Une petite fée au regard brillant, nommée Paillette, s'approcha de Léo. « Je vais t'aider à comprendre, » dit-elle en souriant. « Viens, suis-moi. » Ils quittèrent le village pour se diriger vers une clairière où une immense étoile scintillante reposait sur un socle de mousse douce. Paillette toucha délicatement l'étoile, qui se mit à briller d'un éclat chaleureux. « Cette étoile est notre cœur lumineux, » expliqua-t-elle. « Quand elle brille fort, notre monde est protégé. Mais en ce moment, son éclat faiblit à cause du voile. » Léo posa doucement son aile sur l'étoile. Il sentit une chaleur douce monter en lui, comme une lumière qui cherchait à grandir. « Je ressens quelque chose, » murmura-t-il. « C'est comme une petite flamme qui veut devenir un feu. »« C'est ta lumière intérieure, » répondit Paillette avec un sourire. « Pour repousser le voile, tu devras la nourrir et la partager avec nous tous. » Soudain, un vent froid souffla, et l'ombre du nuage obscurci s'étendit davantage, faisant vaciller l'éclat des étoiles tout autour. Les fées frissonnèrent, leur lumière diminuant. « Le temps presse, » dit Sélénia d'une voix grave. « Nous avons besoin de toi, Léo, pour sauver notre monde avant que la fête des étoiles ne commence. » Le flamant rose regarda autour de lui, puis fixa le ciel. « Je ne vous laisserai pas tomber, » déclara-t-il avec courage. « Ensemble, nous trouverons un moyen de repousser ce nuage. » Étoilina vint se poser sur son épaule. « Bientôt, tu commenceras ta mission. Mais ce soir, repose-toi et laisse ta lumière grandir. Demain, tout commencera. » Léo regarda une dernière fois les étoiles, leur scintillement faiblissant, puis ferma doucement les yeux, prêt à affronter le défi qui l'attendait. Au petit matin, le ciel s'éveillait doucement sous une teinte rosée, et Léo sentit en lui une énergie nouvelle. Il se redressa, ses plumes roses brillant comme jamais auparavant. Les lunettes étoilées reposaient sur son bec, prêtes à révéler à nouveau le monde secret des fées. « Aujourd'hui, tout va changer, » pensa-t-il. Luminelle et Étoilina l'attendaient près de la clairière où reposait l'étoile du cœur lumineux. « Es-tu prêt, Léo ?» demanda Luminelle avec douceur. « Oui, je suis prêt, » répondit-il, le regard brillant de détermination. « Dis-moi ce que je dois faire. » « La lumière que tu portes en toi est la clé, » expliqua Étoilina. « Mais pour que ta lumière soit assez forte pour chasser le voile,
tu dois d'abord trouver les éclats de lumière cachés dans la forêt. Ces éclats sont des fragments de joie, de courage et d'amour laissés par tous ceux qui croient en la magie. Léo hocha la tête. Montrez-moi où chercher. Les petites fées l'accompagnèrent au cœur de la forêt, où la lumière du jour peinait à percer les branches épaisses. Grâce aux lunettes, Léo pouvait voir des éclats scintillants flottant dans l'air, semblables à des petites étoiles de lumière. Il tendit son aile et s'attrapa doucement un éclat. Instantanément, une chaleur douce envahit son cœur. « Je sens la joie !» s'exclama-t-il. Il continua à chercher, découvrant des éclats de courage près d'un vieux chêne, des fragments d'amour dans un champ de fleurs sauvages. Chaque fois qu'il recueillait un éclat, sa lumière intérieure grandissait et ses plumes devenaient plus éclatantes. Mais le voile de l'ombre avançait, une ombre noire rampante qui étouffait peu à peu la forêt. Soudain, Étoilina s'arrêta et pointa du doigt. « Là-bas, au sommet de la colline, se trouve le dernier éclat. C'est le plus important, celui qui peut repousser le voile. Mais il est gardé par la peur. » Léo prit une profonde inspiration. « Je n'ai pas peur, » dit-il fermement. « Je veux sauver votre monde et celui des étoiles. » Ils montèrent en la colline, où une brume sombre tourbillonnait, étouffant la lumière autour. Au centre, un éclat de lumière tremblait faiblement. Léo s'avança, mais une voix rauque résonna dans l'air. « Qui ose s'approcher ?» Une silhouette sombre apparut, un nuage ténébreux formant un visage menaçant. « Je suis le voile de l'ombre », dit-il d'une voix glacée. « Tu ne peux rien contre moi, flamant rose. Ta lumière est trop faible. » Léo serra les ailes. « Ma lumière n'est pas seule, » répondit-il. « Elle grandit grâce à la joie, au courage et à l'amour que j'ai recueillis. Toi, tu es né de la peur et de l'oubli. Mais ensemble, nous allons te repousser. » Il leva les ailes, et la lumière éclatante qu'il portait en lui jaillit comme un rayon puissant. Les éclats qu'il avait rassemblés tournoyaient autour de lui, formant un cercle lumineux. Le voile de l'ombre hurla et recula sous la force de cette lumière éclatante. Peu à peu, il se dissipa, laissant place à un ciel clair et étoilé. Les fées étoiles s'envolèrent joyeusement autour de Léo, leur lumière redevenue vive. « Tu as sauvé notre monde, Léo !» s'écria Paillette. « Grâce à toi, la magie des étoiles brille à nouveau pour tous. » Léo sourit, fatigué mais heureux. « Je n'aurais jamais réussi sans vous. La lumière est dans chacun de nous. Il suffit de la laisser grandir. » La fête des étoiles débuta et le ciel s'illumina comme jamais. Tous les habitants de la forêt, visibles et invisibles, célébrèrent ce nouveau départ. Léo regarda les étoiles scintiller, sachant que grâce aux lunettes étoilées, il serait toujours le gardien de leur lumière. Morale de l'histoire. La lumière la plus puissante vient du cœur. Lorsque nous partageons la joie, le courage et l'amour, nous pouvons repousser les ténèbres et protéger ce qui est précieux. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!